Ecche video bot hoda hom, stroke hi jinis, hi sen, sen ole malen hono jone baji no patton de ar sendoi. Tumi dekko obol, besat deri noi, 3-4 din obode. Actor ikko je Tiger 3 bot Salman Khano loge je role play gocche, Bejinder Singh Ghuman. Te ikko olode body builder, vegetarian. Tarare honde world healthiest person un. Songsarot begottun nirogi manuchun olode vegetarian un. Tara pojjonto ikkunu baji no patton de ar. Bana te noi, er agedi ami onek manuj, bor bor manujo dekke, amar former CM Budolila sir, te Sanjeev sir, executive member elo, besat deri noi teyo. Stroke-ottun baji no paron tarayo. Te bor leader, spiritual leader, Pope Francis, teyo stroke oinei oi puronan arede. Te sei jinissan hi stroke-an? Te mui porinei puri mui peyong 2 bojor age. Te stroke-an olode ei songsarot bacche somoi je aba lage, oxygen hoi. Te je manuchunor je solle somoi rokto lage. Te je roktonit je solle somoi je rok lagon. Te se rokkunodi je pass oi loni. Te madabot nahi amar je rokkun than, siyen block oide. Madabot mane sirebot je rokkun nahi than, sot block oinei oi brain-o function no de ar. Sene sene poranan te aran. 2 bojor age ischemic stroke ekkan hoi, te aro hemorrhagic stroke ekkan hoi, 2 bojor oi. Ischemic stroke-ko hoide olode roktoni solle solle, jot nahi block obo, ek hittedi jei no paribo, ek hittedi guri baji thebo. Te block oi ai undi no solile malen gai gai sen muri jebogoi. Te se ischemic stroke hoi sen. Te ekkan hoide olode ei rokkun je padi je jai. Te padi je jai je goda bleeding oi, ei sirebot guttenit goda lo je settara oi, senore hoide hemorrhagic stroke. Te senok gurinei 2 bojor guri hoi. Te sinittun judi bajile malen, bajibar sele malen, te onek je sign degai, senok guri hoi.